K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Naq kiwulak xhonalil, kik'ojlaak li Jesus sa' meex rochb'eeneb' li apóstol ut kixye reheb'. K'ajo' naq xinrahi xtzekankil li Paswa a'in wochb'eenex, rub'elaj naq tink'ul li rahilal. Xb'aan naq ninye eere naq ink'a' chik tintzeka toj reetal toxtz'aqloq ru sa' li xnimajwal awab'ejihom li Yos. Toja' naq kixchap jun li uk'leb' sek', kiyoxink ut kixye. K'ulumaq a'in ut jek'ihomaq sa' eeyanq, xb'aan naq ninye eere naq chalen anaqwan ink'a' chik twuk' li xya'al li uub' toj reetal taachalq li xnimajwal awab'ejihom li Yos. Chirix chik a'an kixchap li wa, kiyoxink, kixjachi ut kixk'e reheb'. A'an a'in lintz'ejwal q'axtesinb'il sa' eek'ab'a'. Cheb'aanu a'in re xnimankil injultikankil. Jo'kan ajwi' kixb'aanu rik'in li uk'leb' sek' naq ak xraqe'k chi wa'ak. Li sek' a'in, a'an li ak' sumwank sa' xk'ab'a' linkik'el hoyb'il sa' eek'ab'a' laa'ex. Raatin li Qaawa'.